Hello, jotono sarik kaham. Lamsogo teisa ani kwtal video o. Bahai tong bai? Kha khaio no joto kaham tongnai hinwi, ang bo kaham no tini swk jora twi khe. Khe tini khe saring sini se video khlai tongo. Video rok khlai jaya ni bagwi video khaina se muchung liya ang tangwi bwnai. Mane o 2-3 din por rok hai se muitu mano vlog khaigena teisa hinwi. Sapung kam khaima khaima lengsuka tini hinkhe. Tabuk se manwi rok hukbai yakho bai nai bwkhanai kharnani hinwi phaimani hinkhe video rok khlai jaya hinkhe ba video kisa khlaigena hinwi. Aswk bwkhanai khaila tongwi se bwkhanai ko. Kisa kisa bwkhanai khalka hinkhe ta mane swrapsa khe swrapsa bwkhanai khalka hinkhe ekdom mane bwkhanai kokmang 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 pura takla khai thani. Haini bagwi miya bwkhanai khaljaya norok saka bisa saka lai koraini hai wng tongkha. Miya bwkhanai khaljaya tini se bwkhanai khalnai. Khalna sere sugo bwkhanai, bwkhanai khalka hinkhe bwkhanai kogo do, hinkhe bwkhanai kokma nukha hinkha khe khalna muchung yang phaio ta. Hinkhe do guys, nono kaisa kok sanai ang. Mane baksa borok omo hai khe ano sao ta. Chini parani borok no. Haphano ang bumung mention khe saliya. Obo hinwi saliya ta. Baksa borok ano tam hin. Wngko. Norok ba chakri khainani bihik rok. Tamo wana chinta, tamo tension. Mas phaikhe no rang mano. Nwng bo kunu wanajaknai se kwrwi bwlwi so. Hinkhe duniya o kebo borokni mane o borok kaisani tension kwrwi wana chinta kwrwi hinwi o borok to tong. Norokno comment khe sadi, o borok to da tong. Kebo kwrwi duniya o achai phaikha khe borok wngwi jormo nai phaikha khe ta. Jotoni tension tongo bujikha da. Haphano mane keboni khe nukjago, keboni khe sijakya. Mane keboni khe mokol bwskango nukjago omo hai se. Harai bwkhana kokmani hina hinwi ko. Haino tobon tobon. Ang khe bwkhanai riwi nai se chul diya bati se narwknai chong tongo. Tai kaisa bwkhana kokmani bwla. Eko bwkhanai riwi nai chul diya bati narwknai chong tongo ta. Ang khe chongo ta atwkhe sanai rokno. Mane borok haino nugwi siwi nai se. Mane chenai sao hinwi chong. Ani daily se bwsarok hamya wng tongo ani bwsa ta. Achaimani jeni se hamya, daily no hospital lai sulaijak. Thik no social media rok aswk daya do chwraini hospital twlangma rok. Ang tamo bagwi video kaisa rwkha hwnkhe, 1 sapta 2 sapta pore tei kaisa video rwi manba. Aboni bagwi ta bwsa hamya hwnkhe bwsano da nainai, niji da mai mui song chanai. Hwnkhe aboni bagwi no video rok khaijakya. Tei aboni sakao se teibo sajagwi naikhe. Norok bo chakri khainani bihik tamno wana mas phaikhe rang manwi tongo. Kunu wana chinta kwrwi bahai khe ram hinwi swngo ano. Chwng khe wana chinta kwrwini bagwi ramo, bui khe wana chinta tongwi ramo. Amo hai kok ta. Ang bai kunu sana muchungya, kunu reply bo riya, abo bagwi ang borokno haino tongo. Bui je sapa sai tongthok. Bui sama bai bang thwiya bwla, hai diba na. Ang bagwino je sana muchungnai je sapa sai tongthok. Haino bai kunu phano saya. Siring siring tong, ma chakha ba chakha, ma chaya khe ba tong kha khe. Mane ma chaya to tongya, panta. Kong kong ma samanta. Bwkhwnai aswk je kok wani pura salap kre mohai khe kok kok khang khe. Takla khaitani gun hani khe oro achai tongbai kha. Bwsa khe to buha bai thangjak berainani, hinkhe ye nogo baba bo phaijak bwla. Nogo baba phaijak hinkhe ba, hai bagwi dipor rogo mai mui song chari tongkha. Hinkhe aboni bagwi kam pailaiya. Bwkhwnai khalna phano somoi kwrwi tini. Eko waisa bwkhwnai khalkha hai khe phaiwi. Salak kwrwi bwsa masa masa manani oroni kok ya. Yamo nogo tok hamani, nogo tok hamani tabuk grill rwui nai se kisa santi hai khe salak kwrwi phano tok hamani. Nono kaisa kok sanai do ang. Mane nwng bwsai bo da omo hai kisa comment khe sagari norok. Ang do daily no mai chabai kha khe kwtwi chao hinwi nai ta. Daily no mai chabai kha khe kwtwi chao hinwi nai. Ang sakha ta bono miya o. Ang waisa phano mai chapai nai kwtwi chaya khe tong maya samani se. Eko ano Kwtwi kaham twi rwphai, mai chabai kha kisa kisa chadi hinwi. Oino kwtwi bai mo baksa ya bwle. Chini fridge no hanai di. Ang agi bara thangphuru na, bara thangphuru ta bisa twi dai kwlangwi nai fridge asijeng omo hai thangma khe obo norok sitra rok ta chwng ta obo mo hai se thang colour se. But bising rok to kaham nukya oro to. Dam wngmani dam dam tabuk manwi dam. Mai chabai kha kwtwi chao hinwi nai. Omo hai kwtwi kaham pai phaibo ano. Tak thangna chwrai bo thangjak naitugwi nai. Buhai borjan thangkha. Borok kheto o phaijak. Alu kheto bere phano nongno. Bwrwi sikla rok bai. Bwrwi sikla rok bai baksa. Nono chini alu kheto bere phano do alu kheto rok tam tam tongo oro. Eko mo hwnkhe chini alu kheto. Belai tam haijak. Tamala alu arai phelang. Thwiphaikha. Ayang rok tomato tongtai ayang rok ha. Mobile quality hamlak mani se ani khe. Alu kheto yang hai. Bwrwi sikla rok bai. Phung kaham jotono, guys. Phung kaham jotono. Borok masano ta ang ani khumni gate swnamwi ridi hinwi nai, gate wall tei bera dumwi ridi hinwi nai. Bo phaio do nogo koi tariko phaibo, 6 tariko phaio. Aphuru ni simi samani, aphuru ni simi khaimani bo. Tini 13 tarik. Tini 13 tarik wngwi tongkha, tini phano bo lagok paiya, selengmani. Hingke? 14 ta, o, 14 tarik wngkha, tak phano kam paiya kho. Yang waisa, yang waisa, haino ninang chichok, ninang chichok hima baino bo din par khai mano. Bwsa kai ko thujak. Eko bwsa thujak. Bobo hamya mama. Tabuk se bo hakor chogwi tongo. Amo hinjakma hinjakma tini eko bera wai paikha. Yang kaisa, yang kaisa, yang ni bagwi kaisa, yang bagwi kaisa. Eko khumbar tongo. O ani khetra nosto wngnai se. Khetra eko. Bo hwnkhe chikon tei bor khe barkha. Yang mo tamni Chandra Mallika de hinsi do tamni saimya mono. O gulab bo bara nai tongkha. Sal tunglangmani salap kwrwi eko. Robot belai kwrwi kwraimani jora bwla haini bagwi nai sal tungsugo mar khe. Bwsa khe thujak. Bono kam phan se khaina muchung ya tang bai khe jani bwsak kosto wngmani lomwi tongo ang bwsak bising bisingo haini bagwi no mar onek no kosto wng. Khe nai tongdi do guys, tini video no paithak jora khe khunju tam jani khe saimani. Video rok bo khe khlai jaya je video age khlai mano no edit khlai khlai nai upload khlai tongo ang. O maso no colour rina hinmani se rwi manliya, phainai mas rogo se rwna hinso. Waisa baino mai mui songjaknai nok rok, toilet rok tangnai, hwnkhe bathroom rok ta twi tubujaknai rok joto ekdom attach khe tangnai. Khe aphuru se nok colour bo rwswnai hinwi sa wngkha ba. Khe nono phunukgano naitongdi twrwk twrwk ani video no. Khe naitongdi do tini video no. Khumo gate rwna hinwi nai ani bwsaino suti tongsak gate rwi kwlangdi hinwi gate rwmani ta abo se halai ko yang khe riya o ayang bo ang se wawi rwo bo bwskango simi rwo ta bwskango simi rwo yang ba tini ayang rijak hwnkhe mo tamo hino riya phano chukha bele togra hamano pura hamano yang ba tini eko ani khum kaisa barwi tongo. Mo tam hinai Chandra Mallika da hinna tam hinsi rok saimaya mono. Eko yang simi ang wai rikha ta. Tola pun rok hamya jaka tok to hammano.